Verið velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mín komin góður gestur Davíð Guðmundur Kristinsson, aðjúnkt á menntavísindasviði í Háskóla Íslands og heimspekingur. Ég kalla nú í þig svona sem heimspeking núna á þessum tímamótum eftir kosningarnar, að því að þú hefur nú svona ástundað gagnrýna heimspeki og pælt í svona gagnrýnu hugsun eða gagnrýnum fræðum, möguleika þeirra, og líka hefur nú búið í Þýskalandi í mörg ár og við erum svolítið að pæla í vinstrinu á Íslandi núna eftir kosningarnar, hvað varð vinstrið og hvað verður vinstrið. Hvað finnst þér um þessa stöðu núna sem er uppi? Einmitt, sko, ég var að, dóttir mín var að spyrja með þessu daginn með þessa flokka þegar kosningarna voru og var búin að átta sig að það var einhver forsætisráðherra en kannski ekki alveg að vera svona flokka, hún er ennþá 7 ára og ég var aðeins að reyna að útskýra fyrir henni svona og venjulega náttúrulega ef fólk verður kýs, það bara veit svona cirka hvað maður kýs og maður er ekkert að velta alltaf fyrir sér, það er svona finnst mér gott að stundum að svona tala við yngra fólk og heimspekin er náttúrulega vissan hátt svona barnaleg, þó að við séum náttúrulega við erum með stjórnmála heimspekinga sem að náttúrulega geta rætt hluti hægri vinstri og við erum með heimspekinga hérlendi sem eru náttúrulega ansi vel að sér í stjórnmálum og svona, en heimspekin er svona þetta eins og við þekkjum aftur í fornöld hjá Sókratesi, þessi svona viðleitni til að leyfa sér að sem sagt vera barnalegur og spyrja barnalegra spurninga líka. Ég veit ekki hvort það er eins og í listunum kannski þegar maður er með spuna eða maður svona fer út úr þessu. Þannig að mér fannst þetta svona hjálplegt, þannig að ég var að reyna að útskýra, þú veist að kannski líklegt að afi X, hann kjósi þetta, amma Y, kannski líklegt að hún kjósi þetta út af þessu og Bibba frænka, ég geti ímyndað mér að því að hún X, Y, að þá kjósum þetta og Bibbi frændi, þú veist, einhvern veginn hitt og svo framvegis og þannig þetta finnst mér náttúrulega bara strax svona, þá fer maður að velta fyrir sér þegar maður þarf að útskýra með þessum hætti sem sagt, hvað er það sem við gerum þegar við erum að kjósa og heimspekin er náttúrulega hefur tilhneigingu til að spyrja eitthvað svona grundvallar almenna spurninga og veist, er ég að kjósa bara fyrir mig, það sem kemur sér vel fyrir mig sem persónu, er ég að kjósa það sem kemur sér vel fyrir alla þjóðina, fyrir alla, er það hægt? Ef ég er að kjósa eitthvað vinstri, er ég þá að hugsa fólk sem að kannski hefur það ekki að öllu leyti eins gott og sumir aðrir í samfélaginu og akkur myndi ég gera það ef ég er hluta einhverju degraðri millistétt, akkur ætti ég þá að vera að kjósa sem sagt það sem að geti verið sem sagt því fólki í hag þannig að já, það eru svona ef maður færi sér niður á þetta barnalega sjónarhorn heimspekinnar og barnsins, þá fer maður að velta einhverjum svona hlutum aðeins fyrir sér. En er það ekki einmitt, já, það er einmitt á ákveðnum krísutímum sem að heimspekin er kölluð til oft og heimspekingar að því að þá þurfum við að fara einhvern veginn niður á svona einhvern núlpunkt eða niður í grundvöllin og spyrja innan gæsalappa barnalega og núna einmitt fyrir kosningarna voru margir að velta þessu fyrir sér þetta með þessi dauðu atkvæði og að kjósa strategíst er það ekki? Þannig kom þetta til sko og núna eru pælingarna mikla hvað gerðist, af hverju er sem sagt Alþingi Íslendinga ekki, það er lengir vinstriflokkar eða lítið vinstri hugsun inn á Alþingi þá núna og hvað gerðist þá? Jú, það er náttúrulega, heimspekin náttúrulega annars vegar er svona ekki konkrétt, þannig að hún hjálpa fólki voðalega lítið með þetta, þú veist, hvað þurfa að gera og það er náttúrulega, fólk núna að vinna í þeim málum og finnur út af því. Heimspekin velti meira fyrir sér einhver svona, til dæmis eins og hugtakanótkun, sem sagt vinstrið, þú veist, hvers konar hugtak er það, hversu teygjanlegt er það,
þú veist, ef að sem sagt hversu breytt það og samfélkingin ef hún engir armar hennar tengjast vinstrinu neitt nátt, hvers konar flokkur það þá? Þannig að þetta svona spurningum bara hvernig tegi ég og það náttúrulega sem oft í pólitík og víða þessi svona átök orð. Það kannski alveg rétt þegar það má segja að það sé svolítið gróft að segja að það sé ekkert vinstrin á Alþingi þar sem að samfélkingin nú kannski upphaflega vinstriflokkur skilgreinir sig sem slíkan þannig að þá einmitt kemur strax upp ákveðið debatt það ákveðið fullyrðing að segja þá að það sé ekkert vinstri en eða kannski frekar þá getur maður orða að það sé ekki þá eins og meira til vinstri við samfélkinguna. Það ekki þeir flokkar sem voru meira til vinstri við samfélkinguna náðu ekki inn á þing. Þannig að þetta aðhald sem að vinstri flokkar og allir flokkar þurfa að það þurfi þá væntanlega að koma utan þings, utan frá einhverju leyti núna. Jú, ég meina það náttúrulega ekki margir aðrir möguleikar í stöðunni en þessi flokkar komnir út og náttúrulega munu skoða það hvort það sem sagt með hvaða hætti þeir allir eða sameinaðir einhvern veginn öðruvísi koma sér aftur inn og hvernig utan Alþingis hægt að halda uppi sem sagt einhverju svoleiðis starfi, sérstaklega maður missir styrki og svona eins og vinstri grænir. En hvað með trúir þú á svona þessa samræðu til dæmis hvað vinstri og að skilgreina það núna á þessum tíma núna þegar segjum við svo að þessir svokölluðu vinstri flokkar ætla að reyna að efla sig fyrir næstu sókn og nú kemur þú einmitt innan úr svona akademíunni þar sem mikið skilgreiningar. Heldur að það ekki sé hjálplegt fyrir vinstri hreyfinguna að leggjast í svona endurskilgreiningar og pæli í því hvort að nota hægri og vinstri og hvaða kvarðar nota og svoleiðis? Ég náttúrulega að því að ég svona tengdur háskólasamfélaginu og þessar skilgreiningar náttúrulega svona það sem að fólk gerir þar aðalega og ef við erum að tala málefni eins og kannski gasa og svoleiðis innan háskólasamfélags þá náttúrulega gæti svo umræða innan akademíunar endað í einhverjum svona skilgreiningum og þá sem að kannski líka bara möguleikar, þú veist, fólk sem að vinnur við að tala og með orð að þú veist, þú hefur ekki upp á margt annað að bjóða nema þú náttúrulega farir út úr akademíun og gerir einhver aðra hluti en þetta það sem sagt akademían býður upp á og svo það maður alltaf á móti síðan þar maður að hugsa sér bara kannski fólkið sem að sem sagt í þessari stöðu þó að það sé erfitt og þetta sé fjarlægt og svoleiðis og maður þarf að ímynda sér eða maður þarf allavega taka einhver tíma í að velta fyrir sér sem sagt hversu miklu máli skiptir það fyrir þetta fólk hvort að ég skilgreini þetta svona eða hinsegin, þú veist hvað á ég að nota mikla orku í þetta og ég svona hefur í stjórnmálum hefur reynt að gera þetta þannig að sem sagt við erum náttúrulega heppin hérna á Íslandi að við sem sagt mörg komum úr svona blönduðum fjölskyldum þar sem ekki allir bara úr einhverju einu umhverfi heldur svona ámar alls konar bibba og bibbur í fjölskyldunum sem að koma úr ólíkum áttum þannig að maður hefur oft einhverja svona einsýn og nú ég tapað þræðinum, þú ætlar að setja mig aftur inn, hvað var á talum? Já, hversu langa tíma til dæmis, hvert það ekki, hvert þjóðamorði á skilgreiningar, þá getur leiftir að vera upp í sófa pæli. Já, þessar skilgreiningar, ég þá bara reynt að hugsa svolítið út frá til dæmis ömmu minni sem var skúringakona á spítala og svona hún, ég veit minni hún hefur stundum kosið einhverja herramenn sem að henni fannst einhvern veginn svona viðkunnarlegir, svolítið myndarlegir líka og svona einn ástæði líka og svo var hún svolítið svekkt að því að svo var niðurskurður á einhverju sviði sem kom sér illa fyrir hann og var svolítið hissa að því að henni fannst þessi herramaður einhvern veginn svo viðkunnarlegur og myndarlegur og sko mér finnst í rauninni sem sagt, þú veist, þetta í aðendingu það sem að skiptir, þetta það sem að skiptir máli, ég menna, segjum það að amma mín hafi út af þessu, þetta hafi ekki komið sér vel fyrir hana,
þetta það sem að skipti máli finnst mér, það hvort að sko vinstri einhverjum svona innanhússlag eða sem sagt slag þú veist hver vinstri, hver rétta vinstri og eitthvað svona náttúrulega að maður hefur búið í Þýskalandi og þekkir aðeins svona sögu svona deilur vinstrimanna sem sagt í Weimar-lýðveldinu og svona þar sem þú ert að hugsa sko hvort verra þú veist að komi til valda sem sagt foringinn en að þú farir í einhverja samvinnu við vittlausa vinstrið þú veist þetta náttúrulega svona það sem að ég held maður verði að vera svolítið svona gagnrýnin á sem sagt þetta svona skilgreiningar sem sagt vinnu sem að hún náttúrulega eðlileg, ég menna við náttúrulega gerum þetta bara mjög víða í lífinu, við erum að þú veist, viljum ekki fara þarna þú veist, í þessa sundlega því að þú veist, það svo mikið svona og við viljum ekki gangi þessum fötum að því að auðvitað svo sem eðlilegt að fólk líka á stjórnmálavettvangi sé með einhverjum svona hugmyndir þú ert með sem sagt einhver ákveðna skoðun svo eitthvað annað framboð þú þarft að sem sagt kerfið líka þvingar þig til að vera með einhverja stöðu sem frábrugðin og getur ekki verið með eins stjórnmálastefnu og annar flokkur, það bara gengur ekki og það náttúrulega til dæmis sambærilegt háskólasamfélaginu og þú getur ekki búið til nýja fræðigrein sem alveg eins og einhver önnur fræðigrein, það bara gengur ekki þú verður að vera með annarkvort aðferð sem ólík og viðfangsefni náttúrulega en til dæmis að þú bara með viðfangsefni eins og segir að ég er með Austur-Evrópufræði það bara nægir ekki til að vera sér fræðigrein og fer að kenna það en allir segja þú veist, þú ert með sömu aðferðir og félagsvísni þannig að og þú ert náttúrulega í svona stjórnmála litrónu ertu náttúrulega í þessari vinnu og þú getur séð þetta svolítið svona sýnist sem sagt og brosa svolítið aðeins og annars vegar en þá má maður náttúrulega ekki gleyma á sama tíma að það sem sagt fólk sem trúir því að þetta rétta vinstri leiðin sem sagt og það alveg heilsuga í því og alveg mjög hart á því að sem sagt hinn vinstri alternatífin sé alveg kolröng og það væri bara þú veist sem sagt svona en svo náttúrulega maður lendir í eins og þeir flokkar núna sem að duttu út og þá náttúrulega eins og þýski heimspekingurinn Nietzsche segir að þá náttúrulega gerir stundum að maður gerir neyð að dyggð sem sagt þannig að maður þá maður allt í einu tilbúin að sameina en það náttúrulega því maður komin í neyðarstöðu og þá maður tilbúin að endurhugsa þessar skilgreiningar og þessar veggi sem voru áður. En þetta ekki svolítið þegar þú ert að lýsa þessu svolítið andstæð svið þar að segja akademían þar sem að gengur allt út á að vera mitt frumlegur og skilgreina þín og vera ólíkur þeim sem á undan kom og þú þarft að vera með eitthvað sérstakt sjónarhorn af því sem þú ert að verja eða kynna og svo hins vegar þessum stjórnmálaflokkum þar sem að þú þarft eiginlega það óþarf að vera með mjög mikið frumleika innan flokksins kannski, þú veist að því það get ekki allir verið að hugsa alltaf allt upp á nýtt að það verður að vera einhver svona sameiginlega ákvörðun einhverja stefnu en svo verðist nú samt kreddan vera kannski meira þá í pólitíkinni og þetta líka í akademíunni oft fólk verður svona trúarlega svolítið þegar það búið þá að definera sitt verður þá þegar tilrauna mennskan og þessi svona verðandi sem þú hefur líka skrifað hjá Nietzsche þess að líta á kannski heimspeki iðkunina meira sem verðandi og hreyfingu heldur en sem svona eitthvað eitt sem að maður ver eða fer í stríð eitthvað eina vöru eða verðmæti sem eru varin þannig að núna kannski reynir svolítið á það einmitt í vinstrinu að endur skilgreina sig ekki að taka upp eina kreddu fyrir aðra eða svoleiðis heldur það ekki þá líka bara samræðan gamla góða trúin á samræðuna og Já, ég myndi gera ráð fyrir því að þú veist þessi aðgreiningaþörf sem eins og vorum að tala aðan bæði til staðar bara almennt í samfélaginu við höfum þörf fyrir að greina okkur frá öðrum hún þvinguð innan sem sagt háskólasamfélagsins og það sem ég var að tala aðan og hún náttúrulega líka til staðar með sama hætti í stjórnmálum með örlítið öðrum hætti og þetta ekkert eitthvað sem sagt hægt að þú losnar ekkert við þetta, skilurðu? Ég meina eina leiðin til að
losna við þetta til dæmis úr akademíunni væri að segja, heyrðu, ok, við ætlum bara að opna þetta þannig að þú bara, þú veist, mátt búa til einhverja nýja grein, en það ekki lengur svo krafa, hún verður að greina sig skýrt frá einhverjum öðrum, heldur getur verið bara með 2 svona svipaðar fræðigreinar og það bara heita sitt hvort og einhver smá áherslan, við erum ekki að gera kröfur að það sé einhver mikill munur eitthvað svona. Þetta náttúrulega mun aldrei gerast sem sett og í stjórnmálunum, þú veist, er þetta bara eins og þetta og það hverfur ekkert þannig að þýðir svo sem ekkert að velta held ég fyrir sér einhverjum mögulegum breytingum og einhvern veginn þar, þetta meira svona eins og í heimspekinni er þetta voðalega mikið að svona bara vera meðvituð það hvernig hlutirnir eru en svona En það er samt svona mjög svolítið athyglisvert þetta með valkostina sko. Já. Við erum að reyna eins og að skýra valkostina og það er óánægja með til dæmis þá flokka sem að komið fram og voru ekki kannski hreinskilnir með sína stefnu raunverulega fólk í einhvers konar minni myndum en að sjálfstæðisflokkurinn var að segja eitt í menntamálum en hafði gert allt annað eitthvað svoleiðis og í mörgum málum og ekki bara sjálfstæðismenn heldur ýmsir og þannig þá er svona hugmyndin að skýra valkostina og þá kom upp svona kosningapróf til dæmis og búa til svona skilti og hver á móti taka Evrópusambandi, taka svona stikkpröfur og þjóðarmorðið og Evrópumálin og þetta og hitt en þetta var svona mjög gat verið ruglandi sko og þá hugsaði maður einmitt til Bandaríkjanna þar sem eru bara 2 valkostir en þeir sem að kannski hefðu verið með Kamala Harris í liði gátu ekki verið með henni í liði af því að hún gat ekki viðurkennt að það væri þjóðarmorð í Palestínu og það til dæmis ruglaði mjög mikið fannst manni umræðuna forsetakosningarnar og þannig að ég veit svo margt einhvern veginn núna kannski hefur þetta alltaf verið svona en leið svona eins og við værum tóltið og svo talað þetta, svo kom þessi kostingarannsókn núna sem Ólafur Harðarson og fleiri eru búin að vera að tala og þá þessir ásar búin að vera að tala menningarásin og þetta frjálslindið sem leggst sko sem sagt þvert á vinstri og hægri kvarðan og svo talað polariseringunna og svona ég nú ekki frá því að sko bara mann séu bara yfirleitt og mann séu bara hansi ringlaður í þessu einhvern veginn Jú en ég meina þetta náttúrulega þetta dæmi svo tekum að Harris til dæmis ég meina þetta náttúrulega svolítið svona þetta típiska sem sagt aftur, þú veist það svona skilgreiningar atrið, þú veist geturu tala við þessa, geturu starfa með þessum ef viðkomandi á einu sviði af sko 10 segir X sem sagt, þú veist, og það er náttúrulega til dæmis það sem að sem sagt eins og með Ingu Sæland við kannski komum inn á það eftir, þú veist að ef að einn flokkur og ég reyna að hugsa þetta svona áfram bara út frá minni sem sagt ömmu sem sagt að þar sem sagt gæti ef einhverju flokkar og einhverjum vinstri væng segja þú veist við ætlum að gera meira fyrir fólk sem á lítinn pening og í erfiðri aðstöðu og hefði verið frábært fyrir hana að fá inn einhverja flokka sem að hefðu gert eitthvað þannig að bara hennar persónulegi hagur hefði lagast eða mér hefði þótt það mjög jákvætt en svo náttúrulega sem sagt sko vandinn er að hluta til er að þetta fólk sem að á þessum sem sagt vinstri væng að þetta náttúrulega svona mikið af hugsandi fólki sem alls konar sterkar skoðanir og eitthvað svo leiðis þannig að ef að einhver í flokki sem nálægt þér á einhver einu sviði með eitthvað sem frá þínum bæjardyrum séð bara algjört no-go þá það bara búið skilur og það er náttúrulega svo sem annars vegar myndi ég segja skiljanlegt ég menna þú veist, þú hefur sterka afstöðu í til dæmis Palestínu-Ísraelsmálinu þú hefur finnst ræður illa við flokkar sem að tala óvarlega útlendinga til dæmis og
skiljanlegt að þú veist að komi bara upp árekstrar og þá þetta bara búið og þá getur ekkert orðið en fyrir svona konu eins og ömmu mína þá það náttúrulega leiðilegt sem sagt en þannig að hún þá sko þessi möguleiki á því að hennar hagur sem ómenntaðri sem sagt konu hefði lagast sá möguleiki dettur út vegna þess að fólkið sem í þessu vinstri snakki og að posísjonera sig sem sagt staðsetja sig með ólíkum hætti í einhverjum svona spektrumu og þolir ekki þess og þessa afstöðu að það lendir alltaf á vegg þannig að En ertu að menna líka það kannski að heldur þú að hún hefði kosið til dæmis hefði verið líklegri að kjósa vinstri flokk til dæmis bara verkalýðsflokk ef að sá flokkur hefði beinlínis talað til hennar aðstæðuna og talað hennar aðstæður svona meiri bara verkalýðs og ekki verið að tala líka kynhneigð og stríðsástand og svoleiðis ef hún bara haldið sig við heldur að það eða hefði það kannski ekki einu sinni verið nóg af því hún vill ekki einu sinni samsama sig kannski því að vera verkalýður eða hvað Ég held að þar sko það sem að gera þetta aðeins flóknara að fólk sem sagt þegar það held ég kýs og tekur svona afstöðu og það getur verið kannski ólíkt milli stétta en sem sagt ég held að það svolítið vanmeti stundum sem sagt hversu mikilvægt fyrir þig að sem sagt sá sem að þú kýst eða tengir þig við að svo persóna tali eins og þér finnist eða þú tengir við bara hvernig þú segir þetta eða hvernig þú kemur fram eða svo leis þetta með sko þú veist að einhverjir hefði útskýrt fyrir ömmu minni þú veist þú ert í þessari stöðu og eitthvað svona þú verður til þess að ef við að reyna að laga þetta fyrir þig og þú átt að geta þú veist, eldað eitthvað annað en ódýrt súpukjöt eða eitthvað, þú veist, að þá ætturu, þú veist, að kannski veðja á þessa flokka því að þeir eru líklegastir þá til að hjálpa þér, en það sem ég held að sé raunin hjá mörgum og það við sem sagt kannski finnst þetta fólk eins og Donald Trump og aðri slíkir einstaklingar svolítið erfiðir að því að við erum bara vön því og umgangur svo mikið af fólki sem til samanburða svo fáað og mikið vön þessum látum og þessum svona dónalegri svona framkomu og einhvern veginn að það getur verið mjög mikilvægt held ég fyrir þig sko bara hvernig sko persónan talar, hvernig hún kemur fram og þú einhvern veginn ég held að það skipti oft sko miklu meira máli heldur en að þú sjáir bara á blaði, þessi sem sagt flokkur sá flokkur sem að og þetta á kannski get ég ímynda mér kannski frekar við sem sagt hópa í samfélaginu eins og ömmu mína og ég held að þetta sé kannski ég hef minni áhyggjur af því að fólk sem hefur það mjög gott í samfélaginu og sem sagt að það passi ekki upp á að kjósa þá flokka sem að muni sem sagt vinna þér í hag hvað varðar þú veist þinn efnahag, kannski þinn fyrirtækjarekstur og svona, ég held að það fólk passi oft mjög vel upp á það og ég hef ekki svo miklar áhyggjur af því að en mér fannst þú ert að meina þá raunverulega sjálf með því að vera sko í lágstétt og hérna þurfa að berjast fyrir bara framfærslu sinni og sinnar fjölskyldu það hérna vegna líka fordóma, almennra fordóma í samfélaginu að þá sé kannski sjálfsmatið ekki nógu gott og þar með kannski þú ert að vísa í ömmu þína þá kannski hallist hún að því að kjósa eitthvað sem hún treystir og finnst henni líði eins og þau séu saman í liði einhver tali til hennar svona einhvern veginn og það þetta tröst bara og finnist en ekki einhver sem með útreiknað með lausnina fyrir hana að hún ekki að fara þanga heldur meira svona bara að finnast í stemningunni Já, einmitt, ég menna ef ég myndi En þetta ekki, kallast þetta ekki sko einmitt þá bara, þetta ekki skilgreining á populisma eða? Jú, ég menna svo náttúrulega þú veist sem sagt að því að sem sagt frá svona
efri stétta sjónarhorni, að þá þetta bara ekki viðurkennt að þú getur verið að kjósa út frá því hversu vel ég kann við þig eða hvernig þú orðar hlutina eða við sjáum þetta nú kannski Það ekki svolítið hrókafullt hjá þér sko, sem menntamanninum að segja þetta ömmu þína, hún var svo vitlaus að kjósa bara eitthvað sem hún treysti og ekkert út frá neitt skynsemi á meðan ég kýs það sem ég veit að mér í hag. Mitt, ég meina, þú veist, ég held að maður erfitt, það náttúrulega þetta sem sagt eitthvað fólk í forréttindastöðu að ætla einhvern veginn að sko hjálpa einhverjum sem að þarf að því að halda, ég held að sé getur lent oft mjög auðvitað í því að vera hrókafullur, að vera einhvern veginn auðvitað sko það eina sem ég get bent á í þessu tilfelli bara þegar að amma mín sem sagt eftir áhyggja ég tók eftir í að hún varð fyrir vonbrigðum með þennan stjórnmálamann en auðvitað maður lendur oft í og þetta náttúrulega heldur ekkert sjálfsagt að það sé eitthvað sko fólk, eitthvað vinstri fólk sem að einhverju svona degraðri miðstétt að sé að þú veist berjast fyrir hagsmunum ömmu minnar til dæmis þú veist að því að þú veist þetta eru bara, það ekast á þarna tveir heimar og ég meni ég lenti í því til dæmis einhvern tímann var ég þegar ég var að svona korrespondent fyrir Morgunblaðið í Berlín og þá var ég eitthvað að skrifa bara eitthvað Berlínale kvikmyndahátíðina og þegar maður er að vinna svona fjölmiðlaefni og maður vinnur þetta rosalega hratt, þú veist, og maður bullar alls konar og sumt af þessu náttúrulega bara algjörlega glatað eins og sumt af því sem maður er að segja hér, þú veist, á meðan innan háskólans þá ertu að gera einhver text og þú ert áraði og það fullt af alls konar vitleysu en það búið að hjálpa þér að fjarlægja mestu vitleysuna áður en þú birtir. Og þarna held ég að ég sem sagt skrifað í einhvern svona hraðpistil einhverja bíómynd og viðtal við einhvern og svo stóð hann við hliðin á ítölsku kvikmyndastjörnu eitthvað og ég skrifaði eitthvað svona að hann var svo ánæður sko, þú veist, að standa hann litli fjölmiðlamaður sem var svona lítill fjölmiðlamaður eins og ég við hliðin á svo stórstjörnu þannig ég sagði eitthvað svona, þú veist, að hann væri eins og skúringakona við hliðin á bankastjóra eitthvað svona. Og þetta náttúrulega eru svona hlutir sem að, þú veist, þetta bara eitthvað svona dettur út úr þínum sem sagt, svona heila, þú veist. Og sérðu eftir ég að skrifa þetta? Já, ég ætla bara að klára söguna og kannski kemur í því. Svo náttúrulega frétti ég ekki gegnum, sem sagt, ömmu mína beint, heldur móður mína, af því að hún hefði talað hana. Og hún spurði sem sagt, en Davíð, hann veit að ég skúringakona sem sagt þannig að þar ertu með sko þú veist, við notum eitthvað orðalag, við erum í einhverjum hugmyndaheimi við tölum og eitthvað notum myndlíkingar og við höfum náttúrulega þú veist, ekki alltaf þó við reynum það kannski forsendu til að sjá sko hvernig hljóma það ef ég segi þetta svona, ef ég orða það svona einhvern veginn getur virkað sem sagt mjög hrókafullt og ómögulega á mjög marga aðra sem að lifa kannski í svolítið svona ólíkum heimum og þetta eitt sem að til dæmis ég þekki var skemmtilegt dæmi úr þýsku stjórnmálunum meðan að Söru Wagenknecht sem að var lengi hjá Die Linken vinstri austurvinstri flokknum og núna komið sinn eigin að hún til dæmis var á tímabili hún ég held hún að vera að gefa út bók eða eitthvað svona kannski á þessu tímabili var svona aðeins að auglýsa sig og þá sem sagt tók hún þetta dæmi að það var svona olnbogaskot átti græningja og það var sem sagt að þýski græningjar sem sagt voru eitthvað að gera athugasemd við að það var sem sagt sósa sem að Knorr fyrirtæki gerði og kallaði sígaunasósu og við náttúrulega áttum okkur mjög vel á því í dag að þú veist, þú getur ekki sem sagt búið til einhverja pakkasósu sem að heitir það og sem sagt eitthvað fólk úr til dæmis græna flokknum hefði þá gert athugasemd við það en þá sem sagt hún þá á móti svona til að marka stöðu sína sem vinstri kona sem sagt
í Þýskalandi og frá græningum svona fór að tala um það að þú veist, þetta sé nú ekkert svo slæmt vegna þess að aðalatrið sé að þetta fólk hjá þessu fyrirtæki Knorr, þú veist, annars vegar var þessu breytt og þetta heitir núna ungverska sósan eða eitthvað svona, sem heitir politically correct nafni, en hún heldur í fram sem að ég veit svo sem eitt hvort það er rétt á sama tíma, þú veist, hafi fyrirtækið lækkað laun þessar fólk sem að, og þarna ertu náttúrulega með svona típist svona vinstri dilemma, þú veist annars vegar með fólk sem að vinnur við ömulegar aðstæður, það væri gott ef að einhver myndi beita sér á þeim vettfangi, kannski einhver flokkur og er náttúrulega alltaf fullt af fólki að vinna í því annars vegar. Síðan eins og ég var að tala um áðan með ömmu mína og þú veist þegar maður svona talar óvarlega, það verður náttúrulega mjög gott ef einhver fylgist með því líka, að maður sé ekki að tala óvarlega aðra hópa, jafnvel þó maður meina ekkit illt með því, þannig að þarna ertu komið sko tvær bara, ef manni finnst það gott að fólk vinni ekki við ömulegar aðstæður og finnist líka gott að það sé ekki verið að nota niðrandi nöfn samfélagshópa, þá myndi maður náttúrulega vilja geta kosið eitthvað afl sem að reddar þessu tvennu, en vinstrið náttúrulega sér til þess að það er ekki hægt að gera það í sama flokki, Þú veist, ég, Sara Wagenknecht, ég með þennan flokk, við leggjum bara áherslu á réttindi vinnandi fólks og eitthvað svona, og eitthvað, þú veist, með einhverja minni hlutahópa og jaðar og eitthvað svona útlendinga, hún náttúrulega sjálf sko á íranskan föður, þannig að það er nú oft svona. Ert þú hrifin að þessari konur? Ég? Nei, ekkert sérstaklega. Nei. En mér finnst þetta spennandi hvernig... En hún er að gaggrýna, bara svo ég skilda, hún er að gaggrýna óréttlætið í framleiðsluferli, matvælaframleiðsluferlinu. Hvernig þau fara með vinnandi fólk þar. Vinnandi fólk og til þess að bara svona tala hvers konar mat er verið að framleiða, þá notar hún svona ekki politically korrekt hugtak eins og síkunasúpu. Já, hún er tilbúin og nú erum við kannski farin að tala óbeint íslenskt stjórnmál. Hún er tilbúin að taka inn vegna þess að hún gerir ráð fyrir eins og margir kannski vinstri flokkar hafa svona undanförnum árum víðar líka í Evrópu velt fyrir sig vantanlega. Akkuru gengur gömlu mörgum svona hægri frekar öfgaflokkum vel að fá fólk svona af þessari stétt til að kjósa sig. Ættum við ekki líka að færa okkur aðeins í þá átt. Grænir í Þýskalandi gera það ekki, en ég, Sara Wagenknecht, ætla að gera það. Akkuru vegna þess, ég menn hún er náttúrulega sjálfur útlendingur hálfur og ég get ekki ímyndað mér hún í neinum sérstökum vandræðum með útlendinga og ekki einu svona með minni hluta og hópa heldur ég sé bara velta fyrir sér hvernig ná hún þessum atkvæðum sem að náttúrulega í Austur-Þýskalandi fóru rosalega sterkt og fara enn til hægri og þar held ég að við sem komum svona að kjarnamálsins með þetta með hvernig þú kýst svona ekki bara alltaf að ég held að eitthvað vinstra fólk hefur orðið hissa þegar það sá að fólk kannski í gamla daga sem að kaus einhver svona vinstri flokka og var vinnandi flokka eitthvað svona gat bara fært sig yfir til hægri, skilur við. Að þú ert einhver svona miðstjættar manneskja og þú ert með einhver svona prinsip, þú veist, að þá finnst þetta skrítið og getur eitthvað svona stokkið þarna á milli, en þar held ég að þar sé akkurat vanmetið þetta að það sem vinstriði held ég hafi gert í gamla daga svona, var þetta að þú ert að tala fyrir hönd einhvers fólk sem er oft farið ekkit rosalega vel með og vinstri stemningin í gamla daga var oft talað um einhverja helvítis kapitalistarnir og það var svona þetta orðbragð svona sem að veist þið kannski ekki til fyrirmyndar en það var þetta samt þessi þú veist og þar held ég að sko fólk
getur speglað sig í því. Andstæðingurinn vel skilgreindur. Það raunverulega auðvaldsstéttirnar versus þeirra örögarnir. En núna er þetta að meina að núna þá í vinstrihreyfingunni eru andstæðingarnir sko bæði stórfyrirtækin auðvaldið og útlendingahattararnir og homofóbíu fólkið og sem sagt það eru ýmsir andstæðingar sem svolítið erfitt að segja, það sé erfitt fyrir vinstriflokkana að sameina þetta eða ekkert endla erfitt að þeir hafa ekki eins og viljað það eða hvað. Eða þeir hafi raunverulega fórnað þessu, það væri alveg hægt að hafa þetta allt saman en til dæmis ef við lítum á þá flokka sem eru núna að reyna að mynda stjórn þá hafa þeir svolítið gert allir það ekki pínlega málamiðlun við hinn svoköldu útlendingamál. Jú, mismikið eða hvað, væri það ekki sanngjarnt að segja það? Jú. En ég meina, það er náttúrulega sem sagt, strategist, en ég held að það sem gerist þarna á vinstrivagnum þegar kemur upp þessi svona nýja miðja í vinstrinu og eins og í þýskum stjórnmálum að Gerhard Schröder, þú veist að kannski í gamla dag voru einhverjir íslenskir vinstrimenn keyrðu á einhverju lötu sem að þurfti að íta á stað og eitthvað svona, þú veist, og eitthvað maður fólksins og eitthvað svona, þá byrjaður meira þetta eins og Schröder að verði í flottum ítölskum jakkafötum og lætur myndað einhvern veginn þannig og svo kannski kemur þetta sem að Wagenknecht að svona í og ég sé ekki sammálanni á engan hátt það en þetta þú veist að sko eitthvað fólk sé fast í einhverjum svona sko einhverjum orða eða þú veist orðhengilsháttur eða þú veist einhvern veginn að leggja áherslu á einhverja sko hluti sem að mér finnst vissulega eftir að leggja áherslu á sem sagt, en það er svo mikið þetta annarkvort eða sko og á meðan að þú veist þá svona menn kannski meira svona hægri aukavengnum tala, þú veist, það sem ég reyna að segja það skiptir ekki öllu máli hvað þú sem sagt segir innihaldslega bara heldur skiptir máli hvernig þú segir þú veist, þú lifir kannski býrðu einhver aðstæður sem eru svolítið elvitis fucking fuck, þú veist og það skiptir þið máli að flokkurinn sem að þú mögulega kýst að sko þú heyrir það þegar fulltrúar hans tala að það sé eitthvað helvítis fucking fuck eða ég meina þú veist og þú veist hvort það eru nú kapitalistarnir eða útlendingarnir eða eitthvað manni finnst það svolítið skrítið að því mér finnst þetta að vera svo ólíkt sem sagt þetta svo ólíkir hópar en það virkar þannig á mig að sko hluti af þessari tilfinningu, hvernig þú getur tengt þig bara syns þessi reiði þannig að þetta færa hana á milli sko. Mér finnst þetta eitthvað svo mér finnst þetta einhvern veginn eins og það sé svo augljóst allumis orsök útlendinga svokallaðs útlendingavanda eða svoleiðis sé líka ákveðin sko þessi sama forgangsröðunin sem þar óvinnurinn og þar að segja, ég reyna að segja að sá sem í neðstu stétt í einu landi sé í sama liði og sá sem kemur til dæmis flótta fólk eða innflytjendur sem lenda oft í lægstu stétt og það er náttúrulega hræðilegt þegar maður er búin að vera að heyra hérna það er verið að beinlínis með áróðri búið að vera síðust árin hérna að etja þessum hópum saman sko en manni finnst þess að þessi augljóst að þetta fari saman sem sagt þannig að manni finnst einhvern veginn eins og vinstriflokkar þurfi ekki að velja á milli sko en kannski svo segir þegar Hólminn er komið í einhverju svona kosningabaráttu og í orðræðu að ekki að þá þurfi kannski að velja aðeins á milli eða hvað það, svona... Já, ég held að rationalt skynsamlega séð eins og þú ert að lýsa þessu það nákvæmlega þannig en raunin kannski öðruvísi, þú ert í skóla og það er einelti og það eru aðrir sem að verða líka fyrir einelti en þú ert fegin þegar það lendir ekki á þér og það færist yfir á hina og þið eru náttúrulega í sömu stöðu og í amerískri bíómynd að þá náttúrulega myndi einhver standa upp og segja stopp en hinnir náttúrulega eru bara svo fegnir þegar að þetta færist yfir og þannig ég veit ekki hvort það er svona auðvelt fyrir sem sagt svona miðstjættar
forréttinda fólk sem sagt finnst ómögulegt hvað fólk sem býr við knappari kjör stekkur auðveldlega á eitthvað svona yfirborðs eitthvað með að það sé allt einhverjum útlendingum að kenna sem það er augljóslega ekki en akkur virkar þetta sem sagt ég held að þetta virki bara sem sagt að hluta til, það er náttúrulega 1000 hliðar á þessu en ein lítil hlið held ég að sé þessi að þú veist þú ert bara óánægð og þú þarft flokk sem að geislar frá sér einhverja óánægju. Þú þarft ekki Gerhard Schröder í einhverjum ítölskum sérsniðnum jakkafötum með vindil einhvern veginn þó að hann sé sem sagt fulltrúi sósíaldemókrata ég veit ekki hvort þú getur það en ef maður þá svona óheppin að vera svona óánægð með svona margt þar að segja maður er svona vinstri manneskja sem þarf maður að velja á milli hvort maður vill afnema stéttaskiptingu og fá réttlæti í réttlæti sko í efnahagsmálum þarf maður að velja á milli réttlætis í efnahagsmálum og umhverfismála og almennra mannréttindamála, þú veist. Mann finnst það eitthvað eins og gjörsal út í hött að maður þurfi sem vinstri manneskja og raunverulega ef maður til dæmis sé með efnahagslegu réttlæti en líka til dæmis umhverfissinni að þá sé maður ekki sannur verkalýðssinni eða eitthvað svoleiðis. Þetta kemur líka upp, er það ekki? Nei, nákvæmlega, ég meina þetta er þetta, þú veist, það er einhver hérna sem sagt nokkur málefni sem að ef manni finnst þau góð, ég meina maður getur verið á móti umhverfisvernd og maður getur verið á móti því að eitthvað stiði við bakið á fólki sem að býr við knapp kjör og maður getur verið á móti en ef maður almennt finnst að þetta séu allt málefni sem að þyrfti að setja vinnu í að reyna að laga þá er náttúrulega frekar fáránlegt að það bara sé ekki hægt vegna þess að einhverju flokkar, þú veist þessi stiður 3 af 4 og að því þetta 4. er svo rosalegt sem ég skil alveg við sem marki þá bara get ég ekki, þú veist þá bara frekar bara loku við þessu, sleppum þessu þú veist, að því að við finnum ekki það sem að öll palettan hentar okkur, skilur En er þá bara niðurstaðan svo að þetta sé raunverulega bara þurfa að vera eins og þrýstihópar, flokkurinn sé ná ekkert að rúma þetta, annarkvort það séu fleiri flokkar þá bara flokkur sem er þá bara með eitthvað eitt aðalmálefni meira eins og svona þrýstihópur eða ert þú með lausnina? Davíð Guðmundur Kristinsson? Nei, ekki, alls ekki með neina lausnin sko. En hvað finnst þér samt núna eins og ef þú horfir á allir með vinstri hreyfingur á Íslandi, hvað pælir þú svona persónlega að þyrfti að gera? Já, þarna náttúrulega ertu aftur að reyna að þvinga mig svolítið yfir að þetta einhverja svona praktík og það hjálpa eitthvað að spyrja heimsbinga það. Já, ég er nú ekki að þvinga þig, sko. Nei, ég er að reyna að íta mér eða sem sagt. Nei, ég er ekki að meina líka heldur, ekki endilega praktist heldur svona, ég skal viðurkenna það, ég var svona, ég ætlaði að lokka þig yfir í smá praktík. Jú, en mér er bara, þú veist, ég meina nú erum við með þessi praktísku mál eins og núna, sem sagt, geta flokkarnir tekið inn, sem sagt, flokk sem sagt, lofar einhverjum hlutum, eins og flokkur fólksins, sem að hljómar svolítið eins og eitthvað því hefði, sem sagt, geta komið sér vel fyrir ömmu mína. Svo eru aðrir hlutir sem að hljóma illa og minna kannski frekar á eitthvað svona sem að þekkir af svona frekar langt út til hægri vagnum eitthvað. Og hvernig, sko, hver verður þá niðurstöðun fyrir ömmu mína þó hún sé náttúrulega í mildtíðinni komið til Englanda en þetta sem sagt, sko, mun þetta þá stranda á því að fólk sem er með prinsip, þú veist, að það segir, þú veist, ég menna við, þú veist, ok, við sjáum, það eru þarna, þú veist, einhverjir sniðpunktar eða eitthvað, en þetta er bara prinsipmál, ég menna, eitthvað svona billegt útlendinga, já, ekki nota sterk orð, en sem sagt, hlutir sem að hljóma ekki illa, þú veist,
og ég meina, ég veit ekki, kannski, og hægt að fá þessi atkvæði án þess í millitíðinni, getur fengið sem sagt fólk til að kjósa, til að berjast gegn einhverju svona bara eins og fátækt eða réttindum sem sagt öryrkja og svo framvegis, getur gert það án þess að vera með eitthvað svona útlendinga neikvæðni, svo ég orða svona, ég veit ekki en það þarf alltaf að hugsa þetta líka sem sagt frá sko sjónarhóli fólksins sem í ákveðnum aðstöðum. Niðurstaðan, hún þarf mjög líka mikilvægt sem sagt hún komi vel út fyrir ömmu mín og kannski annað fólk sem í þeirri stöðu. Það eitt og það svona mér stæðilega mikilvægara en að sem sagt allir í þessari pallettu ná að halda öllum prinsipum sínum einhvern veginn og ég veit ekki, en ég meina þetta náttúrulega, þú veist, eins og alvöru vandamál þetta náttúrulega svo mikið vandamál að þú veist, það eiginlega bara ekkert, varla hægt að leysa þetta, ég meina. Leysa þetta núna með stjórnina og með ég meina bara þetta, þú veist. Með samfélagið bara, hvernig samfélagið orðið. Mér finnst einhvern veginn, ég bara trú ekki alveg á það að sko bara maður vonur þetta besta sko en maður hugsa með sér þessi flokkar sem núna allir misnáðu í gegn með ágætis hugmyndir og svona lausnir og pælingar á ýmsum sviðum, margt ekki gott einmitt en margt bara ágætis hugmyndir en það líka samt bara svo hugsun að vera að lappa upp á kerfi, raunverulega ganga út frá því að kerfi sem við búum við sé svona nokkuð með einu í lagi sem höfðar líka til margra sko þú veist, fólk frekar svona kannski hrætt við eitthvað ofróttækt að ég svona fyrir mitt leiti hugsa mér bara, það kannski gengur þá bara í eitthvað smá tíma svo lítur það eins og öllum í húsnæðismálunum sko, það ætla að fara eitthvað aðeins að búa til smá bremsu hér og gera smá þetta og hinga og það bara það svo ólíklegt að það virki sko, þannig að þá einhvern veginn ímyndar maður sér að bara komi aftur upp svona krísa eftir smá tíma sko. Já, ég meina ég held að þú veist, aftur bara myndi ég vilja reyna sem sagt svona beina þessu bara út frá sjónarhorni ömmu minna, ég meina sko róttækninni sem að leiðir til góðra hluta, hún flott. Þú veist, en róttækni ekki eitthvað sem sagt góð í sjálfur sér. Við höfum séð alls konar róttækni í stjórnmálum og stjórnmálarhreyfingum sem að leiddi til ömurlegra hluta. Þannig að mér líst vel á róttækni sem að leiðir alveg örugglega til góðra hluta en ef einhver aðeins minna róttæk stefna leiðir allt eins til þess að fólk eins og amma mín sem sagt hafi það sem betra en fyrir 5 eða 10 árum eða eitthvað, eftir 5 eða 10 ára eða eitthvað svo leiðis, þá skiptir það mikið öllu máli. Nei, en þá kemur þetta nú satt bara, sko, ég nú að tala bara róttæknin, ég var ekki að tala bara róttæknin út af fyrir sig, sko, heldur raunverulega gagvart, sko, markaðshyggju. Svona alveg hafa það bara á hreinu, að því að, sko, manni finnst svolítið eins og, þú veist, eftir hrun, eða í hruninu, þá hafi svona komið ljósa, þá voru bara ákveðin svona markaðshyggju lögmál sem voru ekki að gera ömmu þinnin í nokkrum öðrum mjög gott sko og ekki þessu samfélagi síðan einhvern veginn höldum við samt áfram svona meira og minna í þessu kerfi og kannski ójöfnuðurinn á Íslandi voru það mikill núna og ungt fólk í svo miklu vandræðum til dæmis og eldra fólk og bara allir þeir sem eru svona svolítið út á jaðrinum það finnst mann eins og það sé orðið nokkuð ljóst að þetta bara kerfi gangi ekki upp sko en þá kemur samt og þá komum við þetta heimspekilega með hugtökin að því að maður sá það í kosningabaráttunni að þá var náttúrulega kosningaloforðin miklu fallegri sko þegar verða að lofa einhverju áframhaldi og hérna frelsi, ég meina hægri stefnan hefur bara tekið náttúrulega bara orðið frelsi algjörlega og þjóðin í það eða þess gert það sínu eins og vinstrið, lengsti vinstri hefur líka tekið orðið vinstri
vinstrið, þú veist, það allra að stela í þessum hugtakaslag, ég meina ég veit ekki hvort að það einhver sérstakt vandamál á hægri vangnum eða... Nei. Já, hvað að stela, bítast það hver mest til vinstri. Já, bara mitt vinstri rétta vinstri og allt hitt ekki vinstri, ég meina þetta náttúrulega svona, þú veist, þetta svona einhver slagur en slagurinn að lækka skatta til dæmis sem að þegar þú aðeins skoðar það á blaðinu þarna kemur í ljós að það raunverulega verið að hækka skatta á þig og ömmuna einmitt það náttúrulega áþreifanlega þetta eitthvað svona sem er bara borðinu hittir svo mikið, þú veist að toga eitthvað fram og tilbaka en fólk eyðir samt kannski full miklum tíma stundum í akkurat þetta og væri þetta eyða meiri tíma í hitt þetta áþreifanlega finnst manni stundum, ég veit ekki Já, þá allavega hljómar það ekki vel þegar einhver vinstriflokkar segist alltaf hækka skatta þá þótt að smáletri sé að hækka skatta bara á auðhringina og ekki á einmitt ömmuna og skúringafólkið og ekki eins og millistétta og ekki á lítil fyrirtæki en það einhvern veginn heyrist ekki það myndast bara strax þessi svona hækka skatta á alla og lækka skatta á alla Jú, ég meina, það er náttúrulega einmitt þetta ýmsar leiðir svona til að stýra því hvað heyrist og heyrist ekki og alls konar kunstir í því sem að einmitt við svona skýjaglópar einhvern veginn í heimspekinni kannski ekki besta fólkið til að vera með einhverjar ráðlingar þar maður bara svona En finnur þú ekki samt svona til ábyrgðar í akademíunni að koma og útskýra til dæmis hérna er verið að meina þegar það er sagt frelsi hér er verið að tala þetta þegar fannstu ekki svona knúin í kosningabaráttunni til að skrifa blaðagreinar og Nei, ég meina það er náttúrulega pirra mann ef maður er vanur einmitt svona vinnur í þessari skilgreininga vinnu þá náttúrulega á vettfangi þar sem að það er svona, fólk leyfir sér að gera þetta frjálslega og náttúrulega í fjölmiðlum er heldur ekki fyllt eftir, þú veist, maður er vanur því innan háskólasamfélag sem þú gerir einhver texta og svo sendur hann inn og það er nokkri sem að skoða hann og ef þú segir bara eitthvað, þú veist, frelsið, þú veist, ég bara frelsið eitthvað, þú fær náttúrulega bara strax 10 spurningamerki, þú veist, þú er að segja nákvæmlega hvað þú átt við, sem sett umræðin í samfélaginu og í fjölmiðlum líka, hún virkar ekki þannig og að því hún virkar ekki þannig að þá get ég náttúrulega farið inn og talað frelsi eða byltingu eða hvað það er og ég svona lendi ekki endilega í miklu vesenni með það þó að sem sagt, það sem að býra baki kannski er ekki svo nákvæmt, það er kannski bara jafnvel kostur fyrir mig í stjórnmálum að sem sagt, það sé ekki ofljóst nákvæmlega hvað ég við því að þá geta fleiri tengt sig við það sem ég segi þetta er náttúrulega mjög ólík lögmál sem sagt í akademíunni eða sem sagt þar náttúrulega ætlast þess að segir mjög skýrt nákvæmlega hvað ég eigir við Þú ert að segja að stundum hafi þetta einmitt svolítið unnið gegn kannski sérstaklega vinstri flokkum þar sem einhver nákvæmni í hugtakanótkun og það að fara að býta að það hefur raunverulega svolítið tekið bara orkuna úr umræðin grundvallamál og við sáðum alltaf kannski svolítið eins og þegar kom upp svona alltaf nokkur mál eins og núna í kosningabaráttunni varðandi Þór Snæ til dæmis öll það umræðu og þá bara hættu menn að hugsa hinn skandalinn Jón Gunnarsson og svo leiðis þannig að það er svo einhvern veginn auðvelt að afvegaleiða umræðinu en samt er erfitt kannski að fara eltað ekki uppi og leggja bara til hliðar og segja bara við skulum tala þetta seinna einmitt út af prinsippunum Já, ég meina það er náttúrulega þú veist, þó að sé náttúrulega í hægri pólitík fullt af fólki með fullt af hugsjónum og það vantar ekki en svona mann finnst stundum að hann sé það ekki mjög vel til er náttúrulega hefur maður stundum að tilfinninguna að sé á vinstri vagnum þessi sterkara þetta þú veist að þú ert með einu réttu lausnina, það er þetta rétta og allir hinnir eru svolítið vitlausir að hafa ekki fatt að þetta er akkurat rétta og svona almennt og þessi erfitt að alhæfa hefur maður stundum á tilfinningunni hægra megin að þar hefur fólk líka sterkar skoðanir og svona en það er aðeins svona tilbúið bara þú veist að það líka bara tæta allt í sundur vegna þess að þú veist einhver einn aðili þarna í þessu er með einhverja eina skoðun sem að þú veist á meðan að
þetta svona hugsunarfólk á vinstri vagnum sko, já, það er svona meiri kannski rétttrúðar sinnar í neikvæðum skilningi, þú veist, þó að hugsunir eru náttúrulega frábærar, góðar og einhvern veginn, en ef það verður til þess að sko, þú bara tætir allt upp og það verður ekki neitt og neinu, að þá var bara frábært fyrir þig að þú varst með réttu stefnuna og réttu hugsununa og blokkeraðir gagvart hinum, en svo bara gerðist ekkert, en þú hefur allavega rétt fyrir þenni, ég veit ekki alveg frá sjónarhóli þeirra sem að kjósa alltaf hvort þetta er hjálplegt. Vá. Davíð Guðmundur Kristinsson, aðjunkt í menntavísindasviði Háskóla Íslands, heimspekingur, kæra þakki fyrir að koma að rauða borðinu og ræða svona vanda vinstrisins út frá sjónarhorni heimspekinnar, myndi ég segja, og sjónarhorni þess sem hefur fylgst með pólitík í Þýskalandi og víðar, og mér finnst eins og við séum bara rétt að byrja en við höldum samræðin áfram og ég þakka hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með okkur. Takk, og við höldum áfram eftir smástund við rauða borðið. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1.